Inde bile byangene batata bama lubaka lwa mbembe mbondo hose hali amule tobe tole mochangelela bitwete bino yikela na tobe tomuyungwa nibo eno ele eto yangene lombaka lwa omuyungwa obe ole msomi lombaka lwa oike mena ba bakyongo manga ba ochu ba bakyongo, lakini ba ochu bobe tuikelele bale bantu bania manga bana tochiwa bwana otango otaya bashi olobe batano otaye shi olobe kisha seke wa shi olobe kisha seke wa seke wa shi olobe kisha seke wa seke wa seke wa shi olobe otende mabo maena bato manga bo ochwa lombaka lwa tatole mochangelela histoire lieto na mto anga to amanya liobe histoire biolonda bile bya etana ibiki otoma mto aipanga byangene lusuku luno lwale mlole na ona boipanga byangene olusuku lole olole lo owangela ya bile byoshibe olusuku lole mu ucho amasuku chile mu ucho benu itabele babona shi eta nibo batata otole mu oyo omina bino byose ele nibo bashi olo batenda nibo bacho bakabu anine ng'ando, lakini lwango lwabo lobile lumu bechu bange tonashikabu ana tobe nibo bano bale muishi sehemu fulani, bano bale oo, bano bale oo, lakini tolenge tobe bechu bange na lwango lolo lo muchungi bino byose tole mu oyo ombele cha ebyo wa bechu iba na lwango lo muchungi to oba na lwango lo mobile iba na misa mbembe ashitena nibo ibochwa lele na misa ona bo manya ono inane tobochwe nake ono tobochwe olenge obe na misa bino byose bitoya twabalana balana hano michango toya twabalana balana hano ta ele ata e mulumba kola uchosanga okyosango abo tabana ibali mubuchi wa basango luno lusuku bongwe abo tabana ibali mubuchi wa babongo luno lusuku mwenda abo tabana ibali mubuchi wa bashimwenda luno lusuku shi eta atabange bana shiba mubuchi abo balala balala lele china lyetonde na lelo china lyalohebwa iseto mbana ba ukyo mbana ba ewe mwenda nyumba ya lenga yani ombe iwalohebwa lelo china alo ewe ale na mena china lyalubale olomona ila lomona ule onge msomo wale ya hokyo lakini lyake china ewe iombe aye kwa china lyalomona longe achwe walenge china lyamlala hano ale msomo otoshishi pate bikyanga eno ekyanga anga abecha yatowa bikyanga to towola wikangola hao lombaka lwa batomanga ngine bange bale mu ochimanya mlala ibene na mshimwenda ibene ama bale bile ono mlala na mshimwenda ibile shi eta nibo ole bato banatangalwa iyungwa nibo mlala wose ule ale mshimwenda na inu ikweli mlala wose ale mshimwenda lakini tale kila mshimwenda imlala benu itabeli longe wange bato boyo wichilakanya lakini nibo ole lusukulu uchwa to ucho fungula bino byose bito lakini lengo lieto tomubalamana mose machumba to ele mto okyo bechu bose to mato ole shikolo weto ikongo ele olya ikongo ele ishi olo weto bechu bose to shiche twa o anya bino o kwashiba bino waba bino waba bino bibyo bile bieto lakini hatwa onda a ome eto ale nibo bachwa bakabu anine ng'ando lakini lwango lobile lomo lwango lwabo nabechu bange tolenge tobe na lwango lomo obibyo to oyo una kila hale mwana wa mbembe mbondo mwana wa mbembe mbondo ule Amerika mbembe mbondo ule Canada mbembe mbondo ule Australia mbembe mbondo ule Europe yose. Mbembe Mbondo ole Afrique du Sud, ole Mozambique, ole Uganda, ole Bolonde, ole bise byose bya Afrika lombaka lwa eno ikyanga mwana wa Mbembe Mbondo ale kilata bino toshile make makwanga batata na bama twala kwa kilata etolengi eta bale bechu bose toto anye tobunde mkochi omuchunge webondo na twayokanya abecha abashi ololombaka lwa ato abwenge bwa hale ose atohola tole mo wikanga ifumba twa abe bechu bose twabochiwe Mbembe Mbondo na twabe eyato emo ya Mbembe Mbondo eto yo una ele nibo bechu bose bano kwanza bilombochi bya emo ya Mbembe Mbondo sehemu chose bale sasa bale ole na beto ba ochu ama beto bana yeto base bale ole omboka ese ya lela elela akele china akyoba alembelembe amatongo fizi yeto tobe bechu bose na ilengale muchunge lele itenda ikabo bato ikabo ana ngando heshime nibo ono anaba na yake dini ono nge na yake dini ono anaba na yake yama ya siasa ono nga ale na yake ele bibyo ono ale mo eta bino kila mtu a ete ele ya basha eta lakini yashi ete amanye nibo alenge abe nangela ye muchunge yashi yo ila bibyo bitu ngela bechuwa sotobe na hekyo na habolo alobolelo heto abe hatu amuchunge bechuwa tolobole kweto bibyo bitu batata ibitole moyo una toshibe nibo toto ane mchoba lakini tobe na hatu atosangana bechu bose tomanye nibo bino twa eya o ela yeto ya tobunda bechu bose na eyo yo watelecha bechu yo towa makala batata na tobasha eta emu eto ele ya tegemea bato bose nibo mbembe ana eta e mbembe ale moto chibwa o eta e na ana eta e ichangana na bitwa ula na manga bitole sehemu cha manga na bitwa songwa na bito manga bibi byose bito bitowe bwenge na malango mai eta emu eto yangene meshi na ba ete bechubange to abwele beto bana nibo bale balo sena umalo o lola ebalo lusha e balo shikalo mboka lola ebalo eta i e tatobe hano ono wa eta eno ale wa parti fulani ono ale wa ono ale shikelele wa collectivité fulani tole ane na bibio batata bechu boss toyo soma eno lombaka lwa to manye solo oinos lakini etolengi eta mkochi obe muchunge wa bunda mwana wa Mbembe Mbondo mkochi wa emo ya Mbembe Mbondo na bechu boss kila mtu amanye nibo ono onile mo oya ono enishi yo pata no yo lobolela umboka ata eshisenge mbembe na alebe nibo bwanjo kwato ya onashando senga anga walobola toye oo he ende mianchi ende mia abatata to ayamboebe mulemo oyamboebe na oo boebe omwa aya mube ekambe ateshibe kambe ya mwechi ya mwa aya mia lakini tomanye nibo tolenge tolobole ya mwato nabolobolelo ibole i ese yeto ya elela akele china kyoba batata na bama olya ole bashikolo olya walala mijo ya bashikolo obibyo twayo ila ikyombela obalombochi bose ba emo ya Mbembe Mbondo babe ebana ba Mbondo wa muchunge tole ichikana chikana menyo obobito buchichi eto etolengi be aombele batata na bama ele ibocho mbembe ashitende ibocho lele na misa lombakalwa anga wabomanya ono mto nibochwe nake onkakela wa welewe misa anga tomo wale na misa batata na bama to ubato munyata mgela yangene ata inobe ndoko chobe ana etelobe emo eto yasona obuinda yo wamone nibo uno aloba ale mlanga msenge na bibyo byawezekana le aine nikakilewa na kabla tatona hola bule twalo bwela babondo nibo oyo eno channel yayo okangola babondo ba États-Unis ele nibo. To oba tole moetanya matangazo mange mose male mashichwe o oba maikecho o oba matangazo o oba bito byose bila to oba tole moetanya to alo tenda ata beto bana bale bayo masomo bale mo eta bito byangene bo bale mo ochwa ba acho obwela bechu bila bale mo eta na obeto bana bale musalanga bitabo bibyo bitabo oba tole moetanya ebyo bale bale na yose ele eba unda nibo babondo bamanye baungwe ama bahole uiba nayo bo oba tole mushirikiana na bibyo bito twa uche ebyo mbele ya bana babondo etiano olono lusuku tole na etabo eno ele etabo lakini yande kwa mwatendechi ai Swahili lakini ele etabo yande kwa nawe to mwana mbondo etabo eno yande kwa Wabembe historia, mila na utamaduni. Yani eno etabo ele muondi wela bechu historia yeto, mila cheto na utamaduni weto. Ena shiba nibo yande kwa Mwiswahili lakini ele etabo ya tenda lumbaka lwa alamo amwana wa mbembe mbondo na etibila mbembe byale atoose mbembe ale atoose ule babembe bale bosonga babembe bale bulunde na onge bose toyo una tobe omo tobe tole muana na obo tobe tole muana na malenga na tona una babondo etabo eno ebile mokochiwa dolare i 15 lakini lombakala babondo mule ba ongo baikola bitabo bibyo bitabo bile mu uchwa michiko bile mu osaba to baikola inde toyo una to tango ibyo la to umyebo ongo to tango osoma bechubange bitabo tobe tole mosoma lombakalwa anga to abatole mosoma to manya bya manga no mule bito bya manga byande kwaemo isoma lelenge lya una bikyanga na mto umyebo ongo bwisoma bitabo bile mu uchwa eno etabo ona kula yo umanya bimo bya manga bya itana kweto na bya itana obabembe ba olya bosonga iyetani na eno etabo ebile dolari 15 bino ya oa tomuzungumzia obano bale Etazini na Canada na Australia bino ele mokochiwa dolare iomi. Kwa hiyo anga oba mabadiliko ibe itwa mubwela lakini ekyo ibe etwa bwelwa to tango omubwela ekyo chi etato yo una kila mwana wa mbembe mbondo akole eno etabo na asome tayande omwe bondo lumbakalo bamanga ebondo ya chingana isoma lakini bamanga Iswahili tonasoma na bibo yo toa fursa ya bechu iyosoma eno etabo na iyelewa ba unda itenda etobeni shi eta nibo benu bamana batata na ulya oso wetu mwana ule na enge bo ole bitabo bya manga bile mwandikwa eno ekyanga eno bino byalwandikwa muda wabula kidogo na ibino bitwa locha binge bile mu uchwa na wose ulya ule na uli mwande etabo ele eshina manyibo na babondo atotomine twalole bile bitolo cha yoba na babondo na bechu benyewe tuanjikula ebyo bechu benyewe na bana babondo bange bakula ebyo lumbaka lwatomanye tosome ili tuikele bile bitoshike bechu bange etoyo una benu ele tobe tole moshea nani cheto chino yole chaonge mbondo ale hale onge aungwe onge aikile ele etoshike na etebila bitwatenda ele yos enatenjwa hano obe wamanya yo obuike yo lakini wamona atenjwa ngela ishishi yangene ande ela becho ata comment onande aola bope hao o histoire hao ale bino binaba byangene zaidi lombaka ola becho sotole muikela na ule mtu anaba kusudia itenda eno ayo tenda enge yachi nde to unaba ochubeto muyolanya tuike tule naba ochuba ike misomo yeto byangene baike histoire lieto byangene na bala baikelele migration cheto na baikelele bakeni bose baingela. Mbieto muyeto ese na bakeni baingela mwiteteli yeto, balwingila lusuku beni balo etabile babwele bana bababondo msao bwase kila mwana wa mbondo amanye ele mwendelee lombakalwa ule bale motenda bechui bino bechui bino. Sasa bechu anga tole kimya moja kwa moja bale motenda iba mone aebo ibale nkwe, lakini bechu bange tuona imana twatenda bope hanu achimbwa hanu abile emo bibele bisatu ule mochimba o uichibela nde twayo una benu bamana batata tube omuchunge ba ochu ibikyanga byenu mushike mwaike cha bana bamanye ese yabo, bamanye mboka chalo bashikela bashikolo wabo, bamanye butunga bwalo bashikela bashikolo wabo, bamanye yose elya benu emuyike mushike mwabwela benu bana talele nose mwa akwe na bito mwa chikwe nabyo anyuma bechu twashikale tole mulela bope tobimuna ba ochu bose elya yoyike nibo enafa bana bababondo cha ono uikeche bana babondo bikyanga ibibyo tatoshibe leka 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 bope mbembe nalebe nibo mboka eshile na Mungu au mboka ishi na mpongo ile loboka boka mboka ishile na mzee ya awa mboka ishile na mzee ya awa na bechuba ochube tuba eleo bazee mu eleo muchwe mwikeche bana mubwele bana bito byangene bashikale babunda bila byose bimwikelele lombakalwa meshi byakwateleche bo bange na babo bana bito kwateleche bechu baike chibwa tole mulela bibyo bito bimoyike muchwe mwikeche bechu bange twaikeche beto bana ete bila benu bange bimwalu ike chibwa nike nibo to yoshi ela hano toshi ela hano natwakanya obyose ubalya ba basha manya ole motenda omena niki bwa heri kiza idi wa msaka mlombochi wa emo ya mbembe mbondo mwesengele ya Amerika benu emo babondo imakala mtetekele tatalakanakwa e indoki elongo ibita nansweswe swe abibela bi bange batende bya abecha abashikulu abe na babondo bose abecha abashikulu wetu, abecha angulu chetu, abocha abecha anjiki cha babondo, abecha aibo chibona uikya ula, abecha abale tende na bale ndekyo, abecha abale penga na bale ngeli ikulu, abecha abale bukonji mwa mbela atangena wa basombo mshilwa na nloba nike nibo okwatelecha bana bababondo bile byose bibale mwimbili twakanyamanga sana.